Hello, happy Tuesday. Wednesday, sorry, happy Wednesday. מיטוואך נאכט דא. So, איך האב פונקט גערעדט היינט מיט איינעם, און יענער זאגט מיך, דו ווייסט, דו זאגסט פאר מענטשן אז ס'דא א אנדערע וועג, זיי דארפן נישט chase ן די געלט, זיי דארפן נישט זיין, like, like, like תכלית הדברים, וויאזוי טוט מען דאס? Like, זאגט מיך, קען זיין ס'איז גרינג פאר דיך. זאג איך, ס'איז נישט גרינג פאר מיך, ווייל איך קום, איך קום פון דארטן, איך קום פון, פון אלעס וואס איך רעד וועגן, איך קום פון דארטן. און, און איך האב גע change ט מיין life דורך אסאך אנדערע וועגן, a big part of it איז געווען די שערי בטחון. So, וועגן דעם רעד איך דערפון, but איך וועל try ען צו elaborate ן אביסל. So וויאזוי טוט מען עס? So די ערשטע זאך איז אז א מענטש דארף, א מענטש דארף ארויסגיין פון זיין bubble, א מענטש דארף expand ן consciousness. וויאזוי expand ט מען consciousness? מען דארף ארויס step ען פון אונזער bubble, פון וואס אונז האלטן איז נארמאל, וואס אונז קוק מיר אן נארמאל, וויאזוי אונזער daily life איז, און מען מיינט אז דאס איז נארמאל, דארף עס expand ן. ס'דא זייער אסאך וועגן עס צו טון, but איך try צו זאגן זאכן וואס זענען practical, און וואס א מענטש וואס איז אין די, אין די שלאמפ, אין די, אין די rat race, אין די chaos פון די וועלט, עפעס practical. So, כ'האב געטראכט, ס'קומט יעצט פסח, ס'קומט חול המועד, יעצט גייען מיר האבן א bunch טעג חול המועד. גיי ארויס פון דיין area, פאר אראפ א road trip קיין פענסילוועניע, Amish town, אדער literally anywhere, אדער פליסט ערגעץ, מעקסיקא, wherever it is ארום די וועלט, try צו observe ן די culture. כ'ווייס אז אונז האבן מיר געזאגט אז מ'קוקט נישט אויף קיינעם, אונז פירן מיר זיך נישט אזוי, און, און, און נאר וויאזוי אונז לעבן מיר דאס איז די וועג, which could be true, ווייס נישט, but at least find out for yourself. איך מיין אז דאס קומען צו די Amish town און דאס הייסט אוועקגיין פון דארט און זאגן like איך ווייס נישט וואס די מענטשן לעבן, זעען אויס טויט משוגע. איך וואלט קיינמאל נישט געוואלט לעבן אזא לעבן. Okay, at least ווייסטו. But עס נאך אלץ expand ן consciousness. עס נאך אלץ זען א brighter picture. און איך רעד נישט וועגן גיין מיט א program צו מעקסיקא אדער קענקון אדער wherever it is און צאלן 20,000 דאלער צו ברענגען די זעלבע קוגל וואס דו זיצט מיט א גאנצע יאר קיין מעקסיקא ביי די beach און צאלן א bunch פון געלט. That's not what I'm talking about. איך רעד וועגן גיי, זע. און ביי זען אנדערע cultures, ביים זען די וועלט, וועסטו קענען determine ן אויב דיין לעבן איז נארמאל אדער נישט. וועסטו expand ן consciousness, איינמאל consciousness איז expanded, קענסטו מאכן אנדערע decisions. So דאס איז מיין thought, דאס איז מיין thoughts. And I, I would love to elaborate more and I would love that people give me feedback. אזוי קען איך וויסן ווי אזוי צו connect ן מיט מענטשן, because there's a lot of times, you know, אזוי ווי יעדער איינעם, איך, איך לעב אויך אין א box, און איך זע זאכן דורך מיין shell. And although איך מיין אז איך בין אזוי different ווי יעדער איינעם, בין איך אלץ, איך בין נאך אלץ גאנץ די זעלבע. And yeah, I'm trying, I'm trying just like all of us. זענען מיר אלע אויפן זעלבע boat. Okay, enough said. לאמיר אריין dig ן דא. No distress. וויאזוי גייט א מענטש לעבן און מאכן פרנסה אן קיין distress? ענדיגט צו א קליינע חלק נאך פון נעכטן דא. Among the material benefits is that a person who has בטחון will have less anguish in business. For example, he cannot sell his merchandise or if he is not able to collect a debt that is owed to him or if he becomes physically ill. א מענטש גייט נישט זיין distressed, אפילו אויב זיינע merchandise קומט נישט אן, אדער איינער איז אים שולדיג געלט. און ער קען נישט באקומען די געלט פון יענעם, אדער ער ווערט physically ill, ער ווערט שוואך. Naturally, a person who would become upset or even angry if any of these things happened. Nevertheless, a person who has בטחון will not let those things upset him. This is because he knows that the Creator, may he be blessed, repairs his matters better than he can, and chooses what is good for him better than what he would choose for himself. כמו שנאמר, as it says, "Only to God should you hope, my soul, my hope is from him." God knows what is best for a person, and as such, a person's hope should be placed only in God. איז די reason פארוואס א מענטש גייט נישט ווערן אויפגערעגט אויב עפעס גייט נישט גוט מיט אים אין ביזנעס איז because ער גלייבט אז גאט ווייסט בעסער ווי ער ווייסט, און ער maneuver ט זיין וועלט אזוי. Just א קליינע משל דער איך האב אליינס experienced אמאל, איז ס'איז געווען געלט וואס איז געווארן אויפגעהאלטן פון מיך פאר זייער א לאנגע צייט, און כ'האב באקומען די געלט like א יאר א האלב שפעטער, but פונקט דעמאלטס בין איך געווען אין זייער א tight spot, און ס'איז actually געווען א ברכה אז די געלט איז געווארן געהאלטן ביז כ'האב עס עכט געדארפט. Just a small example. Bottom line, God decides how much you will earn, not your job. Choose God, not a job. נאך א bottom line, God can handle matters better than I can. ער ווייסט בעסער וואס צו טון. יעצט אנפאנגען א נייע subject דא, always happy. ווי אזוי איז א איינער וואס האט trust אייביג happy? In addition to refusing to get upset when things do not go as planned, a person who has בטחון can actually rejoice with whatever comes his way. Besides נישט זיין upset, נישט ווערן אויפגערעגט אויב עפעס געשעט, just the opposite. א מענטש קען actually זיין אין א state of happiness all the time, regardless וואס געשעט אין זיין ביזנעס און אין זיין life. Among the material benefits is that a person who has בטחון is happy with whatever is forced upon him. מענטש וואס האט בטחון איז happy מיט anything וואס ווערט ארויפגעלייגט אויף זיין פלייצע, even if it is difficult against his nature, אפילו אויב ס'איז שווער, עס איז against זיין nature, זיין נאטורליכע וועג וויאזוי ער וויל vibe ן אויפן וועלט. He is able to be happy because of his trust in God that he will only do to him that which is good for him. It's because ער האט trust in God אז God will only do what's good for him. It's that simple. In all matters, אין any זאך. Just as a caring mother does for her newborn child. פונקט אזוי ווי א מאמע care ט פאר איר קינד. When she washes, changes diapers and wraps the baby in a blanket against the newborn's will. אסאך מאל א baby, א מאמע דארף אנטון א baby קליידער, דארף אים לייגן אין א באד, אין א bath, און די baby וויינט און שרייט, ניין איך וויל נישט. But די מאמע טוט עס anyways, איז די מאמע א שלעכטע מאמע? No, just the opposite. די מאמע ווייסט אז דאס איז עכט וואס די baby, וואס די קינד דארף. So איך גיי actually אריינגיין דא אין commentary, because ס'איז געווען גאנץ interesting, און איך feel אז ס'איז גוט אריין צו dig ען אין דעם. God can make better choices for you than you can make for yourself. Against his nature, even if a person current life experience make it difficult for him to be naturally happy. אפילו איינער right now זיין current circumstances אין זיין life מאכט עס זייער שווער פאר אים צו זיין נאטורליך פרייליך. And it takes courage to see things in good light. ס'נעמט אסאך courage פאר אים to get out of his state of mind. The person who has בטחון remains happy. Bottom line, Embrace the divine cradle. Whatever גאט שיקט דיין וועג, embrace עס. אונז גיימיר מסביר זיין דא אביסל מער, אביסל טיפער. Only do to him that which is good for him. The Medrash states that nothing bad descends from heaven. גארנישט שלעכט קומט אראפ פון heaven. The Alter Rebbe, Reb Shneur Zalman, writes the following reflection: When a person contemplates in depth and then pictures his mind how he comes into being as something from nothing, as every single moment he is affected at every moment in his existence by the divine energy that animates him, which is God's attribute of Chachma, the source of life, good and light, how can he entertain a thought that he is suffering? און פונקט ווי א מענטש איז אראפגעקומען אויף דער וועלט און ער איז געווארן געמאכט פון גארנישט, האט א טאטע מאמע וואס האבן just געטון א נאטורליכע זאך און פון גארנישט, אביסל semen, איז א מענטש דא. אזוי אויך יעדע second וואס א מענטש איז דא, כל נשימה ונשימה, יעדע אטעם, גאט אטעמט אריין אין אונז. אונז בלאזן ארויס, מען אטעמט ארויס אלע toxicities. און וואס איז די אטעם אריין? דאס איז straight from God. און ער sustained אונז all the time. Such thought is only possible, the Alter Rebbe continues, because the good is not comprehensible. He imagines that he is suffering. In truth, however, no evil descends him above. אזוי ווי דער baby וואס מיינט אז ער suffered, ווייל די מאמע האט אים אריינגעלייגט אין א וואנע און דער baby איז נישט אין די mood. די זעלבע זאך איז ווען the consciousness is expand, זעט מען די גרעסערע picture. In this case, it is not comprehensible because it is immune and abundant goodness and a level of convenience to a man. This is the essence of faith, for which a man was created to believe that there is no place void of God, and in the light of the King's constance there to life. Accordingly, strength and gladness are in his place because he is only good all the time. Therefore, first of all, man ought to be happy and joyous at every time and hour, despite in the element change of life, and truly live by this faith in God, who amends him and acts kindly towards him at every moment. Bottom line, a reflection for happiness: if God recreates you every moment and God only does good, then everything in your life is good. א מענטש זאל האבן א reflection of happiness because if God recreates us, אטעמט אריין אין אונז יעדע second, and God only does good, then everything in your life is good. Against the will of the child, the infant may often cry discomfort when being diapered and cuddled around by the mother, but this is in no doubt the infant's best interest, which is why the mother continues. דער ליובאוויטשער רבי ברענגט דא אראפ עפעס זייער א שיינע idea. און עס איז מסביר די זעלבע זאך וואס אונז זאגן מיר דא, אין זייער א שיינע משל. Lubavitcher Rebbe writes, imagine a person unfamiliar with advanced medical procedures entering a hospital operation room and observing a person lying on an operation table. Imagine א מענטש וואס ווייסט גארנישט וועגן זיין א דאקטער און וויאזוי די זאכן ארבעטן, walk ט אריין אין א surgery room אויף א operating table. According to the patients, around the patient are people holding knives and cutting him, all while the person is gushing with pain. Not understanding the surgical procedures, the observer will leave the room in an uproar, shouting that A human being has been taken and is being cut. נאר איינער אן קיין דעת, איינער וואס פארשטייט נישט וואס גייט פאר, וואקט אריין אין א האספיטאל און ער זעט איינער שרייט פאר pain אויף א בעט, ס'דא מענטשן ארום דעם מיט מעסערס און needles און זאכן, ער גייט שרייען: "אוי וויי, וואס גייט דא פאר?" ס'זעט אויס ווי איינער שעדיגט איינעם דא. However, when the observer is given the right understanding and understands that the operation is critical for the patient. איינער וואס פארשטייט וואס דא טוט זיך ווייסט אז דאס מוז געשען in order for the well-being of the patient, so that the latter may live many more decades. ער זאל קענען לעבן אסאך מער יארן, and for which reason serious consideration is not being given to the patient's discomfort. I will only agree that there is. We understand from this that a person may experience true pain. That person, however, is also aware of the divine hand individual. דורך דעם משל קען מען פארשטיין אז אפילו ווען א מענטש experienced עכטע pain, ער דארף פארשטיין אז די pain is necessary because either the pain איז דא אים אויפצואוועקן צו א נייע reality, אדער איז עס דא אים צו change'ן, צו upgrade'ן. In another letter, the Lubavitcher Rebbe writes, "Quite often a person does not truly know what it is in his best intentions and interests. And even when an individual concludes that he knows with 100% certainty that the thing is good for him, he still cannot possibly know the reason why he has not given currently granted those matters." זאגט ער, ווען א מענטש ווייסט און ער פארשטייט אז דאס איז עכט גוט פאר אים, but ער ווייסט נישט פארוואס עס איז גוט פאר אים. אזוי ווי דער מענטש וואס זעט איינער אויף א operation table, אויף א operating table, פארשטייט נישט פארוואס דאס איז גוט פאר אים. To bring an example from the business world, a good and experienced business person will not sell his merchandise at an inappropriate time. Example from the business world, אז א מענטש וואס פארקויפט, let's say, coats, גייט עס נישט פארקויפן אין די זומער. It's not the right time for it. אזוי אויך, אונז דארף מען וויסן, אויב עפעס גייט נישט אונזער וועג, it's because it's not the right time for us. And only God knows when the right time is. Even if he can gain a profit by selling the merchandise, even though ער קען פארקויפן the coat אין די זומער און מאכן געלט, but ס'איז נאך אלץ נישט the right צייט פאר עס. The same is so with God's goodness. If it is delayed, it is in all probably caused because later time God's blessing will be in a much greater manner. The blessing in the right time איז אסאך א בעסערע blessing ווי force'ן א blessing יעצט. נאר אסאך מאל, let's say, ווען ס'קומט א מענטש צו קויפן א הויז און ער ווייסט, נישט די ריכטיגע צייט פאר מיך יעצט צו קויפן די הויז. But ער איז אונטערגעדרייט, מיינע חברים קויפן הייזער, איך מוז אויכעט. And you force a blessing not in the right time. And ס'איז לאז the blessing קומען in the right צייט. ס'וועט אייביג זיין בעסער ווען מען באקומט עס in the right צייט. Bottom line, observe the world from God's perspective. ווען א מענטש קוקט אן די וועלט און ער קוקט אן אלע situations און ער try'ט עס אנצוקוקן from God's perspective, meaning, ס'איז נישט גרינג, מען דארף לערנען, מען דארף פארשטיין ווי אזוי God קוקט אן זאכן, ווערן זאכן אסאך גרינגער. Alright, אונז וועלן מיר עס לאזן דא. Looking forward to continuing. איך try צו האלטן די videos פאר 10 מינוט and it doesn't always work. So I hope. People are gaining what they want from this. Well, be blessed.